Prynawn da, a croeso unwaith eto I Grandstand Cymraeg. Ar y rhaglen heddiw, dyn ni'n canolbwyntio ar bêl-droed, ac yn enwedig ar cwpl o chwaraewyr ifanc sydd wedi tynnu sylw y reolwr Cymru, John Toshack. Yn gynharach yn yr wythnos, nath Toshack dadorchuddio yr enwau dadleuol yma I gyfarfod arbennig i'r wasg. Dwi'n gobeithio mae gynnon ni John ar y lain rwan o'i gatref yn Sbaen. John, be ydych chi'n gallu dweud wrthon ni yr Grandstand Cymraeg am y chwaraewr newydd sydd wedi cytuno I chwarae dros Gymru? Prynawn da, Gary. Dwi wedi bod yn gwylio gwbl o chwaraewr ers sbel rwan. O gyntaf, Shane Rooney, wedi bod yn chwarae dros Vauxhall Motors yn Lerpwl ers ychydig o flynyddoedd rwan, ac da ni wedi bod yn watcha fo, ac mae o'n talent go iawn dwi'n meddwl, ac mae o wedi bod yn hyfforddi efo'r tîm y wythnos yma, ac dwi'n wrth fy modd efo fo. A sut ydy'n posib I Shane Rooney I chwarae dros Gymru te? Mae o'n gallu chwarae dros Gymru achos gafodd ei eni mewn carafan ym Mhresteifen Sands. Dwi'n meddwl mae gennym ni llun ohono fo yn hyfforddi efo'r tîm Cymru. Ac beth am y llall, beth ydych chi'n gallu dweud wrthon ni am Michael Owain? Wel, mae pawb yn nabod ei frawd mawr o'n da iawn wrth gwrs, ond gafodd Cymru ei siomi pan dewisodd Michael Owen I chwarae dros Lloegr wrth gwrs, ond mae ei brawd bach, Michael, ddim yn mynd I siomi Cymru. Mae o wedi dewis I chwarae dros Cymru. Mae o'n Cymro Gymraeg, ac dwi'n wrth fy modd bod o wedi cytuno I chwarae iddyn ni. Mae wedi bod yn chwarae efo Pennar Lag Unedig ers chydig flynyddoedd, ond dwi'n meddwl mae ganddo fo dyfodol disglair iawn. Diolch yn fawr iawn am hynny, John, ac dwi'n falch o dweud mae gen I exclusif bach arall ar Grandstand Cymraeg, achos dwi'n gallu mynd yn syth I'r gym yn Pennar Lag, lle mae Michael Owen wedi bod yn aros amdano ni. Michael, sut wyt ti? Alright, diolch, Gaz. Sut ydych chi'n teimlo am gael eich dewis I chwarae I eich genedl yn chwarae I Gymru? Wel, dwi'n made up, ac dwi really isio wara dros Wales, cos dwi isio gael fy weld ar y stage rhwngwladol, t'mod, Ond wyt ti'n meddwl bod chwarae dros Pennar Lag Unedig mewn cyngrair eitha bach wedi rhoi digon o darpariaeth I chdi am chwarae ar llwyfan rhwngwladol te? Wel, mae Arn wedi ennill y gwbl lot eleni, t'mod. Dwi'n meddwl dwi'n rhaid barod. Ac beth am Michael Mawr te? Be di o'n meddwl amdana chi yn dechrau chwarae I Gymru te? Mae Michael yn dead-gen begenis achos dydi o ddim yn licio mynd y brod, a dyna pam nath o dod adre o lle bynnag oedd o yn Europe. Mae o'n just licio bod yn Prydain trwy'r amser a bwyta fish and chips a pethau felly. Felly, dim broblem efo Gymru, da ni ddim yn teithio am gymaint o hynny te. T'mod? Wel, diolch yn fawr iawn, Michael, am cysylltu â ni prynawn yma. Dwi'n falch o glywed bod chi'n barod am yr her I ddod. Dim probs, Gaz. Ta-ra. Do I get paid now, or what? Right, wel mae'n amser ni wedi dod I ben, felly tan y tro nesa pawb, hwyl fawr.